Kerong kokchapnokni chongmari tei sal dwkliya tei salsa salnwini yagulono Kerong kokchapnokni chongmari khlaijaknai. Aboni swkangno 48 Koromsora amchaio Tipra Mothani adongrok sengkrakrok salbrumno hapung hatai twisa basuwi nok nogo bubagrani kok pirwi tongo. Abo haikheno 48 Koromsora bai khopjak Deo RF bisini Buddhi Kumar Para tei Adhikari Parao lukurokno chongmarini kok pirna thangkha, bubagrani kok pirna thangkha Tipra Mothani sengkrakrok. Agwa, agwa, agwa. Chwng mui phalai chanai phu, nini gandri phalai chanai phu, nini bol phalai chanai phu. Chwng haba, chwng kuba haba kosong sinai. Chwng bongno rokhai bongno bokhok kisa sinai, chwng je bokhok bong gacho. Monu bazar o kanya masek moto palgya na, 2019 o. Bok bari eko bongkha bongkha sini borok bukung bara rok de, je o bukung rok no mari phiriyo. Sisi. Chwng de chwng thung de tini jati rok kalai tongmani siya borok. Obono tini borok siya. Ese tong di, tong di, tong di. Ese tong di, tini borok achikai are ongnai, achikai are ongnai. Bujo kore tini borok ata. Asire sire tini borok dopha khumugo, bini jati rok khumugya. Bidhan Sabha chongmari o jotono kasang kwtwi je Bharat borsho chini gonotontro desh, jotoni odhikar tongo vote donani, jotoni odhikar tongo jani jani hamjakmani party no chwng khainani. Oni bagwi shanti shrinkhola, shanti bojai rak tonwi jotono kathalaiwi bayachari tonwi baskang Bidhan Sabha vote no lairwna bagwi haido khainai. Oboni loge loge haido khainai hasteni joto lukurok je BJP, CPM, Congress khai tongnai rokno chwng baskango jati dopha hani sarthe, chini ostitwoni sarthe, chini odhikarni sarthe chwng Tipra Motha bubagrano chwng vote rwlainani. Tai oboni loge loge ang hasteni joto lukurokno koina muchugo, chwng tini etto chwng 73 years chwng deprive wngkha, chwng o deprive ni yani chwng mukti manani bagwi chwng joto bubagrani loge phainani. Oboni bagwi chwng prostut, tini Adhikari Parani okrani kok bo chwng khanagwi chwng belai kheno tongthokha. Chwng prostut Adhikari Parani bo bororok okrarok prostut, tai Buddhi Chandra Parani joto Deurija bisi jotoni bororok tei prostut. Baskang je Bidhan Sabha chongmario je jumlabaji, mithabadi, je tini kabangma protishruti rwgwi je sorkar o phai 2018 salo kino bastobo Tiprasarokni kunu hamkrai kwrwi, kwrwi current, kwrwi lama, kwrwi nok, kwrwi toi, bok tini toisani toi nungwi bok tongo buktu bugiwi. Oboni bagwi tini Adhikari Parani bororok tini prostut baskang Bidhan Sabha chongmario jekhai phung bubagrano vote donai, tei bubagrano vote rwgwi tini BJP hai jumlabaji, mithabadi sorkarno Tripura rajyoni bidai khainai hinwi prostut. Oboni bagwi ang hasteni joto lukurokno koio, chwng jotono thansa kaiwi jati dopha ha tei bobisot chini odhikarni sarthe chwng jotono Tipra Motha thansa kaiwi bubagrano chwng vote rwlainani. Hambai.